Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita awal bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Masyaallah. Di sore menjelang maghrib ini kita diladani tempat yang kencang petir. Masyaallah, mudah-mudahan berkah. Ini part yang ketiga di sore menjelang, masyaallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Masyaallah. La wala quwwata illa ya Allah, ya Rabb, beri kebaikan hujan ini ya Allah, beri keberkahan ya Allah, segurkan tanaman-tanaman kami ya Allah, tumbuhkan tumbuh-tumbuhan kami ya Allah, beri kebaikan-kebaikan dari hujan ini ya Allah. Rabbana atina masallah hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimati llahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimati llahi tammati min syarri ma khalaq.